أحيانا نصحى الصباح ونحس ماني قادر أبتسم، ماني عارف ليش. عمرك حسيت بالإحساس ده؟ Have you ever woken up and felt like I can't smile and I don't know why? Well, اليوم حنقرأ قصة عن بنت في مدينة بغداد اسمها جيهان. Today we're gonna read a story about a girl from the city of Baghdad named Jihan, and she has that experience. أهلا بكم في وقت القصة، مقدمة من المتحف الوطني للأمريكان العرب. أنا اسمي ساري. Welcome to the Arab American National Museum's English Arabic Storytime with Sari. أنا دائما أحب أبدأ وقت القصة بأغنية السلام. I always like to start my story time with the welcome song. We clap and sing salam, we clap and sing salam. We're the friends of story time, we clap and sing salam. We snap and sing salam, we snap and sing salam. We're the friends of story time, we snap and sing salam. We hug and sing salam, we hug and sing salam. We're the friends of story time, we hug and sing salam. وبعد أغنية السلام أول العلم علم الحروف، فخلينا نغني أغنية الحروف. And after the welcome song, the first thing you learn is always the alphabet. So let's sing the alphabet song. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زين سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون ها واو ياء. بما أننا حنتكلم عن المشاعر اليوم، قلت لما نغني أغنية عن المشاعر. Since we're going to be talking about feelings, I figured sing a song about feelings. But I should let you know that for stomping, I'm only doing my knees because I'm sitting down. It's hard to stomp while I'm sitting down. أول شيء هغني بالعربي بعدين بالإنجليزي. First I'm going to sing in Arabic and then in English. Okay? Yeah. 1 2 3. إذا كنت مبسوط اليوم زقف إيديك. إذا كنت مبسوط اليوم زقف إيديك. إذا كنت مبسوط اليوم ليش ما تخبر كل الكون. إذا كنت مبسوط اليوم زقف إيديك. إذا كنت محبط اليوم اضرب رجليك. إذا كنت محبط اليوم اضرب رجليك. إذا كنت محبط اليوم ليش ما تخبر كل الكون. إذا كنت محبط اليوم اضرب رجليك. إذا كنت غضبان اليوم اطوي ذراعيك. إذا كنت غضبان اليوم اطوي ذراعيك. إذا كنت غضبان اليوم ليش ما تخبر كل الكون. إذا كنت غضبان اليوم اطوي ذراعيك. إذا كنت منفعل اليوم قول هوراي. إذا كنت منفعل اليوم قول هوراي. إذا كنت منفعل اليوم ليش ما تخبر كل الكون. إذا كنت منفعل اليوم قول هوراي. إذا كنت زعلان اليوم اعبس شفتيك. إذا كنت زعلان اليوم اعبس شفتيك. إذا كنت زعلان اليوم ليش ما تخبر كل الكون. إذا كنت زعلان اليوم اعبس شفتيك. It's a funny song, huh? Now let's do it in English. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're disappointed and you know it, stomp your feet. If you're disappointed and you know it, stomp your feet. If you're disappointed and you know it and you really want to show it. If you're disappointed and you know it, stomp your feet. It's a little hard to say. If you're angry and you know it, fold your arms. If you're angry and you know it, fold your arms. If you're angry and you know it and you really want to show it. If you're angry and you know it, fold your arms. If you're excited and you know it, say hooray. If you're excited and you know it, say hooray. If you're excited and you know it and you really want to show it. If you're excited and you know it, say hooray. If you're sad and you know it, make a frown. If you're sad and you know it, make a frown. If you're sad and you know it and you really want to show it. If you're sad and you know it, make a frown. حان الآن وقت القصة. And now it's time for the story. The Girl Who Lost Her Smile by Karim Arawi, illustrated by
Stefan Cherensky. In the wondrous city of Baghdad lived a young girl called Jihan. When Jihan smiled by day, the sun shone brightly. في مدينة العجائب بغداد تعيش فتاة صغيرة تدعى جيهان. عندما تبتسم في النهار تشع الشمس بريقها. When she smiled at night, the stars glittered and sparkled. عندما تبتسم في الليل تتلألأ النجوم في السماء. One dull morning, she woke up and could not find her smile. She looked under the bed and in the closet. She looked all over the house and in the garden, but she could not find her smile anywhere. في صباح يوم ممل استيقظت جيهان بلا ابتسامتها. بحثت تحت السرير، في الدولاب، بحثت في المنزل وفي الحديقة بلا جدوى. لم تجد ابتسامتها. The people of Baghdad looked up at the sky but could not see the sun. We must help Jihan find her smile, they said. The jugglers juggled and the fire eaters bellowed flames, but still Jihan could not find her smile. Oh dear, she said, I'll never smile again. نظر سكان بغداد إلى السماء ولم يروا الشمس فقالوا يجب علينا مساعدة جيهان لتجد ابتسامتها. فمارس رماة الكرة حرفتهم. أكل قاذفو اللهب النار. لكن جيهان لم تجد ابتسامتها. يا إلهي، لن أبتسم مرة أخرى. What can we do to help Jihan? Her father asked the hoopoe, a small but very wise bird, as they sat together one night under a mangrove tree. بينما هم جلوس تحت الشجرة سأل والدها العصفور هوبو ماذا بإمكاننا فعله لمساعدة جيهان؟ هوبو هو عصفور صغير وحكيم جدا. The hoopoe ruffled his crown of golden feathers. What if we invited the greatest artist in the world to paint pictures for her? حرك هوبو ريشه الذهبي وقال ماذا لو دعونا أفضل الفنانين في العالم ليرسموا لها؟ فرد والدها فكرة رائعة. Splendid idea, said her father. The Italian artists came across the sea in ships with fluttering sails. They painted the ceiling with laughing cherubim and singing seraphim. It's beautiful, said Jihan, but still she could not find her smile. قطع الفنانين الإيطاليين البحار على متن السفن الشراعية وصبغوا السقف برسوم أطفال بريئة ضاحكة. إنها جميلة لكنها لم تجد ابتسامتها. A Chinese artist came with wagons of paint across mountain peaks of glittering ice. They painted the walls with imaginary beasts and wondrous dragons. It's beautiful, said Jihan, but still she could not find her smile. أتى الفنانون الصينيون بعربات مليئة بالصبغ بعد أن قطعوا قمم الجبال المغطاة بالثليج فصبغوا الجدران بوحوش خيالية وتنانين عجيبة. إنها جميلة، قالت جيهان، لكنها لم تجد ابتسامتها. So the hoopoe set off in search of an artist who could help Jihan find her smile. He traveled to the monasteries of Tibet. Too scary, he said. فواصل هوبو البحث عن فنانين قد يستطيعوا مساعدة جيهان لإيجاد ابتسامتها. فسافر إلى معابد التبت. هذه مخيفة للغاية. He flew over the pyramids of Egypt. Too serious, he chirped.
وحلق فوق أهرام مصر وقال: هذه جدية من الغاية. On his way back, the hoopoe stopped in Persia. I'll never be able to help Jihan find her smile, he sighed. وفي طريقه للعودة توقف في بلاد الفرس وقال: لن أستطيع مساعدة جيهان لتجد ابتسامتها. Just then, a young man heard the hoopoe. He asked the little bird why he was so sad. The hoopoe told him his story. I think I can help your friend find her smile, said the young man. فسمعه شاب وسأله: لما أنت حزين؟ فروى هوبو قصته. فرد الشاب: أعتقد أنني أستطيع مساعدة صديقتك لتجد ابتسامتها. When the young Persian and the hoopoe arrived at Jihan's home, all he had with him was a small leather pouch. I found the man who'll help you find your smile, the hoopoe said, fluttering his wings. I'm sure I have. عندما وصل هوبو والشاب لبيت جيهان، كل ما كان بحوزته هو حقيبة جلدية صغيرة. قال هوبو: لقد وجدت من يستطيع مساعدتك لإيجاد ابتسامتك، أنا متأكد. The Persian took a simple sandalwood scraper out of his bag. Very gently, he started to smooth the wall. Help me, please, said the Persian as he handed Jihan a scraper. أخذ الشاب مكشطة صغيرة مصنوعة من خشب الصندل. برفق شديد بدأ بصقل الجدار، ثم سلم مكشطة لجيهان وقال: ساعديني من فضلك. It was hard work smoothing the wall, and at first Jihan felt tired, but as she polished and cleaned, the work became easier and easier. في البداية وجدت جيهان هذه المهمة شاقة للغاية، لكن مع مرور الوقت أصبحت المهمة سهلة. Soon the wall began to glow, and Jihan saw that its beauty had always been there. It had just been waiting for her to uncover it. Jihan began to smile. The more she smiled, the brighter the wall became, until it was as glorious as a summer's day. بعد وهلة بدأ الجدار باللمعان، ورأت جيهان جماله الذي كان مختبئا منتظرا منها كشفه. فابتسمت جيهان. كلما ابتسمت جيهان كلما زاد بريق الجدار حتى أصبح متألقا كيوم صيفي. Outside, the people of Baghdad looked up and saw that the sun was now shining. At last, they said, Jihan found her smile. في خارج المنزل نظر سكان بغداد إلى السماء ليجدوا الشمس ساطعة، فقالوا: أخيرا لقد وجدت جيهان ابتسامتها. And that is the end of the book. وآخر شيء قبل ما نمشي دائما هي أغنية الوداع. And the last thing before we go is always the goodbye song. فكل ما اجتمعنا فكل ما اجتمعنا سنصبح أسعد، فاجتمع أصدقاؤك مع أصدقائي وأصدقائك، فكل ما اجتمعنا سنصبح أسعد. The more we get together, the more we get together, the happier we'll be. When your friends are my friends and my friends are your friends, the more we get together, the happier we'll be. Thank you for joining us.